Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kasus COVID-19 Bali ring tanggal 19 Juni kauningin tedun yening saihang sareng rahina sadurungnyane kantos 42 diri. Yadiastun wilanganipun kantun 10 diri, rahina mangkin kauningin pawewehanipun ring sor 30 diri. Nanging nenten kauningin wilangan pasien padem, asapunika taler kawentenan pasien kenak nglangkungin kasus anyar. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus wenten kantos 27 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 ring Bali wenten langkungan 150.000 diri. Ngenenin pawewehan kasus pinih akeh rauh saking Badung, inggih punika 15 diri. Asapunika taler Denpasar taler wenten pawewehan inggih punika nem diri, Gianyar limang diri miwah Bangli wantah adiri. Raris ngenenin pasien kenak wenten 21 diri rauh saking Badung. Wenten 8 kabupaten kota sane nenten nguningayang pawewehan pasien kenak. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem langkungan 4.000 diri. Selanturnyane kasus aktif kauningin wenten 331 diri. Manut Sekretaris Satgas COVID-19 Bali, Made Rentin, kasiagayang 53 rumah sakit rujukan, miwah nem genah isolasi terpusat isoter sajebag kabupaten kota. Indik kapasitas isoter wenten 739 genah pasirepan. Manut Rentin, wantah tigang diri sane karawat ring rumah sakit kantos tanggal 18 Juni warsa 2022, tur nenten wenten sane karawat ring ICU. Selanturnyane, kasus aktif COVID-19 makatah 99,8 persen kantun nglaksanayang isolasi mandiri. Wilanganipun langkungan 300-an diri. Vaksin booster ring Bali taler sampun mamargi 70 persen saking anceng. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.